Imis Paodam tabiri ba kwai pono puri na Naorem na hanba maktada taram na okchari loinana khurumjari ngasigi maroi ba pauda UNACO school da semga liba COVID care center hayeng dagi mathau tawragani haina Chief Minister N Birena haikre loinana Union Minister Amit Shah na West Bengal gi miyam da bot khomba gi wa ngang gi mayokta CPIM na yaning da pongdokna rally chakre mapungoi ba pawmu pijari Imphal West District ke Maitram da laiba UNACO school da semgal liba COVID care center hayeng dagi mathau tawragani ngasi Manipur ge Chief Minister N Birena Health and Family Welfare Minister L Jendra Kumar Youth Affairs and Sports Minister Let Pau Hau ki loinana UNACO Maitram da COVID care center ge semga sagat pagi thabak sing yangshin ba chatpada wafam asi CM na phongdorakhibane COVID-19 ngakthokna ba guideline ngakdaba thaksika sinaidaba lamhen tuhenba quarantine center da leiriba inmate sing jail da thajilagane masigi damakta miyoi maudra thamba yaba tonganba block ama central jail sajiwada thamle nakal maromda UNACO gi COVID care center hengdagi mathau tauba hauragane center asida phamung chama leinanaraba plan taure adubo haujik oirakliba phiba masigi yenglaga phamung masing asi chahumda hengalakpa yai haiki Quarantine center da laiba sing discipline maintain tawde pung kunmari akhoi na senaraga laiba dingamde protocol maintain tawde se suppose ki kangla tongbi ki da laiba college university Indira Gandhi university ki da yujiwe lai khormine na se da gitar fire ka masida da marks hapte distancing maintain tawde masida gi ne ba thola imam se aduna mase akhoi even nahan thawal da tawlido Hector sounding in a pull up talk Madugi get no me. So my group to they chosan put a dance away. So good mamma am seen a machine quarantine center the Hegel now government decided was jail hanging gre. Government was you cannot use ADGP kind of dongel Sajiwazil the Salaga 90 me Mogragi Tongana. Quarantine center the Lam Hela pushing say. Discipline of the protocol not the aduga ma tongning ba kushi dong toro kan laina sibo koina so wana honor ji thagi dong khalak kangbu se they will be kept in jail ngasigi khongchata du da Manipur gi Chief Secretary Dr. J Suresh Babu amadi state government ki makok chongba official kya susar yakhi nakal marom Chief Minister N Birena Harautel Kautukta National Sports University ki campus sagatliba asigi fibam haktengnana yangshinkre khongchata du da Youth Affairs and Sports Minister Letpa Hawkipsu saruk yakhi Chief Minister na phongdokhibada ngasigi yangshin khongchata si ngarang ningthokaba numita campus asigi semga sagatliba asigi athuba matamda loisinabagi matangda Union Youth Affairs and Sports Minister Kiran Rijiju ga mahaka video conference tawduna wari sanaraba matungda ngasi yangshinba lakpane Project asi Prime Minister Narendra Modi gi pet project ama oibata natana Manipur amadi North East Miyam gi Dream University amani haina su CM na phongdorake CM na makata kibada National Sports University gi semga sagaliba asigi thabak thoram sing ase Chief Secretary Manipur na luchingba committee amana yangsilagane hairiba committee asida Union Youth Affairs and Sports Secretary amadi Joint Secretary Manipur lenga ki yas ki commissioner su member oiduna hapta khudingi construction ge work progress ki matangda CM amadi Union Minister Kiran Rijiju da pisingada bane haike Nauna mioi tara haukiba hing COVID-19 positive oiduna state asida confirm case chani ga marifuni thoi sukre aduga active case su chani tara ga nipal yaukre Manipur sarkar ge COVID-19 common control room ge sponsor su oiriba health department ke additional director Dr. Koirom Sasikumar mangang na ngasi ayupung tara mathoi da thokiba cherol amada Rems Hospital gi BRD Elda haukiba hingda nupa ama nupi mapal punna mioi tara positive oiki hairiba mioi sing ado Kamjong district gi ama amadi None district gi mapal ne makhoi sing ado Delhi dagi mari Kerala dagi mari Bangalore dagi ama amasung Mumbai dagi ama state asida halakhiba ngaktane
Hojik Imphal da laiba COVID care facility da thamduna tangai fadanwa thabak sing lokhat pa haukre maragasida ngarang rims ki RT-PCR da COVID-19 test tawbada mioi taruk negative oikre hariba mioi sing adu ngase discharge tawkre mioi taruk adu rims tagi discharge tawraba matungda masa masa gi yumda numit 13 ni home quarantine tawgatabani hainasu cherol adu da palle Hojik status da COVID-19 confirm case masing hengalakhibaga loinana punna mioi chani marifugani thoi active case da chani taraga nipal sukre adubo laichar asidagi naba faduna discharge tawkhiba masing su humfuga mari yaukre Education Labor and Employment Minister amadi Thawbal amasung Kakching District ki COVID-19 pandemic ki in charge su oiriba Dr. TH Radishyam District Administration Singaloinana District Singasida COVID-19 Laichat Sandorli Basiki Matangda Laukhanaba Thaurang Singi Matangda Review Meeting Amangase DC Office Thawalgi Conference Hall da Pangchokre Meeting Aduda District Administration Singna District Anida COVID-19 Sandorokpa Thingnana Naba Paikhatliba Thabak Thoram Sing Adubo Minister na Thagatpa Phongdoke Amadi COVID-19 Makhatana Thengnana Naba Laukhatpa Yaba Chection Thaurang Sing Laukhatnabagi Matangdasu Khanake Meeting aduda Minister ga Quarantine Center sing amadi miyamda Standard Operating Procedure SOP gi matangda awareness piba darkar oibagi wafam su phongdoladuna Thawal District ase Yumlonaba District sing Chandel Kamjong amasung Kakching na chingba District singi medical infrastructure watpana maram oiraga District sing asigisu case kharada handle taunanaba center amasu oiri haike Ngasigi meeting aduda District Nodal Officer Twi Ranjit, Deputy Commissioner and Bandana Valentina Arambam, Superintendent Victoria Yankom, Dr. S. Ibomcha, Chief Medical Officer Singh, Dr. N. Jenta, Dr. T. Manihar Amasung, Mari Lainaba Officer Singh Susar Yaki. Tenopal District ki Deputy Commissioner Mayanglambam Rajkumar ga Paumi Singha Unaba Mada Mahana Hai Tenopal District ki oina National Highway da pass pairaga chaliba essential item sing puriba sing ase yamna kupna check tawri state ki lockdown gi guideline gi matung ina Tenopal District ki oina district ama lalaga wholesale market gi pochai leiba yariba ase irai Friday numit khaktane Chief Secretary gi ayaba yauraga ana yeka mari leinaba sing gi oina di district land bagi pass pire essential item sing oina manama sing purakpa matamda district atopadagi pochai sing puduna lakpada check tawroba matungda Tenopal District asige manunggi oiba pass ama piduna changhale manama sing pubagi mingda drug na chingba purambadagi security singna phaba kaya amasu thengnare madu chapchaba action laukhatle essential item sing purakpagi pass lobada miyamna khudongchadaba khara thengnare haina wakalakpa yauri khudongchadaba khara mayoknariba adu ekhoi matam khara khangminase maramdi potchai purakliba sing adu amamamta check tawbagi loinana Pusilakliba pot sing ase More Town Yoraga Kadaida Pubano Haiba Kumna Yengsele Atopa District agi Tenopal District da Chana Thangnaba Manama Sing Pusilaki Hairabadi Magi District adudagi asengba pass amamam paibira u maduna taba asaba pass pairaga lakpa yawi madu FIR panduna legal action lokhatpa haure Thamningliba wafam de essential item sing puraga lakpa matamda Tenopal gi posting Lanaba matamda pass yauraktaba taragadi maduda khudongchadaba mayoknarakpa matamda warauba tawbiganu haiki Chana thangnaba polam sing pubagi mingda nataba polam sing puba tawbiganu haina mahana appeal tawre Tenopal District asigi manungda COVID-19 tegan tawnanaba honabada essential item sing asisu yamna maruoiba ama oibana Tenopal District Administration nasu miyamda yahonnanaba achouba thaudang lauri haiki Essential items sing puraga lakpa matamda Tenopal gi any post sing lan matamda kaina pass yauruk taraga de koi madu kupna jeng panina madu da face to inconveniences madu ki damakta koi warobo to biganu aduga on medical ground di haraga medical ground na chimba then essential supply pugadori pot to essential supply di haraga koi ge manung dana atopo motive amada pot pubagi thabak si tawdana ba koi appeal tawjari Amaromda Tenopal District ki oina hangliba COVID-19 relief fund ngase More Consumer Club MCC na lupa lising yang khai mateng pangkhre Tenopal District ki Deputy Commissioner M Rajkumar ge office da
पांगथोखिबा खुसिनबगी अदुदा मोरे कंज्यूमर क्लब MCC की प्रेसिडेंट मिस्टर सैबोय हाउकिप सेक्रेटरी बेंजामिन माते वाइस प्रेसिडेंट एडमिनिस्ट्रेशन पाउजागिन वाइस प्रेसिडेंट एक्सटर्नल Antiboy Maitei Finance Secretary Thomas Amadi More Grocery Shop Owner Singi Mihoroina NP Jeswal na chingba mioi sing yauke ngasi gi kusinaba duga mari leinana DC Amadi More Consumers Club ki thaumi singa achamba mifam amasu pangthoki mifam aduda MCC gi maikai de ki hai Imphal dagi grocery ki polam amadi cosmetic ki polam sing More da pusalakpa khara komthok pina ba hai ki amadi manung hanjina leiba village singda leiriba Praja Singye oina ching hawai puthok pusin tawbadasu khara komthok pinaba jingba wafam sing thamke DC na MCC wafam sing khanaduna yangsilagani haibaga loinana ikoi district ki oina irai numit khaktamak Imphal dagi grocery ki polam sing moreda pusalakpagi ayabadi leire haike Manipur Police Department ta Sub Inspector oina thabak tawramba masagi anaba amana maram oiraga handakta lekhidraba Kakching Wairi Salam lekai degi Pukhambam Samson Apokpa P Sanajaugi Mingda Mahaki Marup Mapangsingna Mission Blind School Hekapopi Kakching Hospital Rota Laiba BDS General Home for Girls Kakching Makhalekai Panjau da Laiba Morning Star Children Home for Boys Amasung Thongjau Awang Lekai da Laiba Senior Citizen Home for Older Women da Chana Thakna Polam Sing Mateng Pangkre Samson gi Apokpa Sanajau ba Imung Manung Amade Mahakaluna Chana Tinaramba Maru Mapang Singna ngasi Cheng Hawaii Alu Achathau Kongdro Mairen Kobi Amasung Yerumna Chengba Polam Sing Mating Pangkibani Polam Sing asi Samson ga Tinaramba Maru Mapang Singna Angamangamba Paisa Puthoknaraga Tengbang Bani Hairi Ningsing Bayabadi Pukrambam Samson Manipur Police ki Sub Inspector oina More da posting tarambane Masagi anaba amana maram oiraduna chahiye sigi Megi kungamanga da lekhidabani Hairi Wangu dagi social worker Khwairakpam Iboyaimana Sugunu Kendra gi oina leiriba quarantine center ahum Kakching Khunau College amadi JNB Sandumba Choba Umathel Sugunu guest house da leiriba quarantine center ahum asida leiriba praja singi damakta nomagi chara amata oirabasu Pijanabagi pandamda nga alu thau amadi cheng yauna nomagi changdraba yadraba polam sing mateng pangkhre Kanglaipa Kanbalok KKL na lepalaitana chotharakpa COVID-19 ki awaba nanglaba khunja singda mateng pangbagi thoram Uniting the Indigenous People of Kanglaipa haiba team asigi makhada ngase June gi tang mapal lebak pokpa numera sida Kamjong district ta leiba Yeshom Khulda KKL gi maikai dagi ngamjaba chana thaknaba polam khara thinba chacharui KKL na changsilagliba nunggi wakhaldi awaba matamda chingmi tammi mateng tongnaduna mari cheksinaba Changjin Bathoramni Masisu Tamda Fangba Madi Chingda Fangba Polam Sing Exchange Tonaki Junior Social Scientist Hub Kakching Nasindona towards a defection free Indian polity haiba slogan ni makada Kakching Kaitel Dalaiba Irabot Park Tangase Bharat Lengak Londa Ohum Suba Joner Lengak Loisingi Mafam Tiba Haina Mingthonba anti-defection poster ama Manipur College Kakching ge Oja KSH Kennedy na Phongkre poster Phongbadu da Kakching Kennedy na haikibada poster Phongbadu da Khetrimayong Kennedy na haikibada party gi fidam ngakna kina luna chatpa discipline legislature sing praja miyam na puthokpagi tangai fadaba leire haike Bharat Sangbidan da chana kanglon ngakna Lengakane haina wasak lauduna office pairakhiba legislature singna tasok chasin tawrakpa haiba se Bharat Sangbidan bo Khonggauna bani haina su Kennedy na makata na phongdokhi Jiribam district asida hospital gi awatpa doctors amadi nurse ki loinana equipment kaya waliba asida All Jiribam United Clubs Association ajukana mangjin thaduna kanna hona duna lagle ngasi malem gi leba kaya da sandorogli ba mi painingai oiraba COVID-19 gi laichet ki marak asida Jiribam district hospital asi awatpa na thalle haina Jiribam United Club Association ajuka gi vice president M Premchandra na phongdorakli Premchandra na makha taraduna hai Jiribam gi hospital asi x-ray ultrasound amadi COVID-19 gi test na chingba thambiyo haibaga pressure leiringai cheraga sida ikhang khanghaudana Jiribam hospital asi gi koi kuidana lakhiba tha ani tang ngairiba doctor specialist Sandeep Kumar bu transfer torokpa se hakchinna nungaijete haike Jiribam asi Imphal dagi kilometer chani kungani thoi lapna leibanina yamna Sandokanba laisat ama oiriba COVID-19 amaram oiraga chething phangliba matam asida specialist kharabu
लौथोखिबा असे जिरीबामगी प्रजासिंगना यामना नुंगाइजदब फावी स्पेशलिस्ट अमा लौथोकपिरगदि महूत अमा थाबिरउ मदु नत्रबदि चीफ मेडिकल ऑफिसर नसु रिलीज तौबिदननबा हाइजरी मरम मदुना मणिपुर लेंगाकी सीएम अमदि हेल्थ मिनिस्टर सिंगना यंगसिननबा हाइजरी हाइनसु मखाताना फोंदोरखि हौजी कंगलैपाक यावना मालेमगी मफम पुनबदा कोविड-19 ना मरुओइना नोमगी पुकचाक पुजरीबा लौमी सिनमिसिंगी चाना थकनबा लेतबगी अचौबा लांथेंगनरिङैदा इरमदम मसिदा कैपिटलिस्ट ग्रुप खराना लौमी सिनमिसिंगना नमना लैबा खुनाय असिबु ngami mataagumna tuhat nehetpa haure haibagi paw lub asina phangle maram asina haiba capitalist sing asi maru phangna muthatpa hauragani sendongi khallaga mayai kaba chinjak lalonba masa masa gi line of business minded amadi miyambo aki akhang pirakpa punamaksu chapchaba para tambiba hauragani haina kanglaipa communist party people's war group ke central media coordinator ki secretary gi cherolamana phongdorkli इरमद मणिपुर आर्टिस्ट एसोसिएशन इमा सुमांग लीला की सेक्रेटरी निंगोंबम तोंबगी युमदा पाउगी मिफममा पांगचोक्तुना लीला कांगलुबसगी सीनियर आर्टिस्ट जिंगलेन थियामना हौजिक हॉस्पिटल लाइकनदुना लेरिबा सिगी मतंगदा गवर्नमेंट की पुनिंग चिंगसिनख्रे महाना हाइकिबदा जिंगलेन थियामगी इमुंगी अवाब कया सागोनदुना हिंगलिबा मिसकनी अमदि महाके लोइनबिसु चाइ अहुंगी ममांगदा कैंसर लैनाना लेखिद्रबनी मरम असिना लमदम असिगी आर्टिस्टिंग सिबो नुंसीबिबा मियोइसिंगना चिंगलेन थियामगी दमकता महाबु फगलंगनाबा ईश्वरदा थौनिबिदुना मतेंग पांगबियो हाइखि लोइनाना स्टेट गवर्नमेंट के कल्चरल पॉलिसी दसु आर्टिस्टिंगी याइफनबा हेल्थ कार्ड अतै स्कीम सिंग अमदि पेंशन स्कीम सिंगी खुदोंग चाबसु पिबियो हाइदुना गवर्नमेंट की पुंगनिंग चिंगसिनख्रे हौकिबा तारीख 8 नोमाइजिंग निमित की निमिदांगदा क्वारंटाइन सेंटर दगी ड्यूटी लोइदुना हलखिबा डॉक्टर रेल राइडर मणिपुर की एक्टिव मेंबर अमसु ओइरिबा डॉक्टर अमबो पुलिस ने हाइबना चिंगबा सिंगना ताथि तावैना तौबिरकपा अमदि फुबिरकपाबो रेल राइडर मणिपुर ना यानिंगदबा फोंदोरकपा लोइनाना रेल राइडर मणिपुर की प्रेसिडेंट मोमो लाइश्रमना मखा तारदुना कोविड-19 लांथेंगनबदा सरुक यारिबा अमबो फोर्स अमना असुमना तौबासी तौहनिंगदे अमदि मतुंगदसु तौरक्तनबा लेंगाकना यंगसिनबियो हाइना रॉयल राइडर्स मणिपुर इंगासे कंजाबी लेरक्ता पाउमिसिंग उनबदा फोंदोरकली exempted vehicles essential commodities livestock animals feed haiba sticker thetpa truck ta tongan tongan ba brand gi foreign liquor sing purakpadagi nungba bazar dagi kilometer mari lapa mafamda nungba area gi civil society organization singna phagatkhre truck ta hariba makhal kya gi using asi purakle haibagi pawama barak da leiba central police na CSO da paw pirakpadagi CSO gi team aduna arakpa gari sing check tawbada gari number NL01 N0178 asida hariba using asi yauramba thengnabadagi phagatkhibane ट्रक असे लमलोंग खुराइदगे बिजेन कौब मियोय अमगिनी हाइरे दुगा ट्रक ड्राइवर ना नासिर खान अमदि हैंडमैन ना अब्दुल मतलिब कौई मखोय अनिमा कोलापति दगिनी हाइरे दुगा पुरगलिबा यूसिंग असे मणिपुर के मिनिस्टर अमगी मरी मतागिनी हाइरे तुंगदा मखाताना थिजिनबगी दमकता फागलबा पोलम सिंह अदु नुंगबा पुलिस स्टेशन दा केस की दमकता खुसिनखरे फागलबा पोलम सिंह मियाम खंगना मांगहन खिनाबा तक्सिलकपदगी पुलिस दा जमम नब लेरकपना पोलम सिंह अदु एक्साइज डिपार्टमेंट ता खुसिनरगनी हाइरी लमदमसी सीनियर फिल्म मेकर सुनजो बसस्पति मयुमबो मणिपुर स्टेट फिल्म डेवलपमेंट सोसाइटी की सेक्रेटरी ओइना मणिपुर लेंगाना खलकपदा टेलीविजन एंड सिने फाउंडेशन मणिपुर ना लेंगा के असिगुमलबा फिरेबसिबो एप्रिशिएट तौरकली सेक्रेटरी ओइना खल्लबा सुनजुबुसो फाउंडेशन असिना याइफ मांगोल अमदि हराउ तयाम्ब फोंदोरकली लोइनाना मणिपुर लेंगाना हंदकता दि मणिपुर स्टेट सिने पॉलिसी 2020 लाउथोरकपासो तरामना ओइ हाइना टेलीविजन एंड सिने फाउंडेशन मणिपुर गे सेक्रेटरी गी चेरोलमना फोंदोरकली पनबे याबदि सुनजु बसस्पति मयोमसी नेशनल अवार्ड फंगलबा फिल्म मेकर अमनी अदुगा महाक ममांगदा टेलीविजन एंड सिने फाउंडेशन मणिपुर गे प्रेसिडेंट ओइनासु थौपुरमी हाइना चेरोलसिना मखातारी लोंगजम सुरानी मिसी गमरी लेनना ngasi मिसी असigi achamba langla langjin puthokpiduna mara leibasing ain gi oiba cherak piyo haina ngasi JC against the brutal killing of El Surani na sinduna ngasi kekruda
मियामना वाकत मिफम फमदुना खोंजंग चंगसिनख्रे मिफम अदुदा सरुक याखिबा एल संगीताना फोंदोरकपदा सुरानी थौरी यालगा सीबा नते हाइबासे महाकी लेरमलिबा मौंग अदुना तसेंग ताकले महागासी यामना तमथिना ओतनैरबा तुंगदा हातोलगा थौरी यानसिनबनी मरामसिना मरी लैनबसिंगना अथुबदा मरा लैबसिंग पुथोलगा आइनगी ओइबा हकपा चेराक पीबीओ हाइबासे जेसी अमदी मियामगी लेंद्रबा फिरेपनी लमदम असिदा नुपिसिंगबो नुपासिंगना हाटपा तुपगी थबाक चथरगलिबा असे ngasina hanba nate asigumlaba nupibu hatpa tamthiraba thawong ase handaki asina aroiba oinaba hakpa cherak pibiu haina mari leinaba singi pungning chingsilakli misi asida chenaba sing hakpa cherak pidriba phawba lamdam asigi CSO sing nupi loop singa khosamnaraga makhal makhya kyagi khongjang sing changsilagani haina su sangitana makhatana phongdorakli All Manipur Working Journalists Union Amju amadi Manipur Press Club ke founding member oirambata natana Amju ge Vice President amadi General Secretary oinasu thawpuramba M Madhumagolda haukiba tang manga da lekhidabada Manipur gi CM na awabo phongdorakli siengni cherol asida palibadi M Madhumagol ase nungti gi phongba pauche gi hanagi editor oiramki loinana political amadi social activist amasune mahana lekhidaba se statistic amadi media fraternity gi damakta afoba mioi ama journalist ama mangjabane mahake thawaina isorgi khuyada santi oina leiba oirasano amadi mahake lehoriba imong manungi awabadasu saru yari haina su semgi awaba phongdopagi cherol aduda palli Union Home Minister Amit Shah na Delhi dagi West Bengal gi Prajamiyam da bot khomba gi wa nganglakpagi mayokta CPIM na West Bengal gi mafam punamakta yaningtaba phongdoktuna rally chatkre CPIM gi Politburo member Muhammad Salim na haikibada coronavirus laichana amadi cyclone amfana economic crisis thokhanbadagi miyamna wanaringaida Amit Shah na kana bot khomle West Bengal bo Sonar Bangla Sanagi Bangla Wahengani Hairi Asengbadi Bengal gi Angangba Miyambo third class citizen oina CAA amasung NRC gi mingda lauri PM Awas Yojana amasung Sarak Yojana yauna center gi thausil kaya West Bengal da thabakta onthokpai ngamdre Mamta Banerjee gi government gi mathakta karigumba action amata lokhate haina CPIM na center da paliba BJP na luchingba government bu maral siri BJP gi luchingba singna Trinamool Congress government bu hunduna sungangle hairaduna action amata lokhatpadi leite BJP na democracy bu quarantine da thari aduga Mamta Banerjee na madubu amuk intensive care unit ICU da thari haina CPIM na maral siri July 18 dadi Delhi da COVID-19 anaba mioi lakh manga dasmik manga yogani haina Deputy Chief Minister Sisodia na phongdoke Delhi ge Lieutenant Governor Anil Baijal amadi TAP Central Official singa loinana meeting ama pangthokre Delhi da leba hospital singi phamung cha da yangkhai di Delhi gi mapal dagi lakpa singna occupy tawri July tha dadi phamung lising marifu maduso Delhi da leba Miyoi singi damakta layengnaba oigani hari Delhi gi Deputy CM Sisodia na makhata na haikibada Central Official singna piba report ki matungina Delhi da community transmission gi stage yaudari aroibada maroi pau muhanna pijari Unaco School da semgaliba COVID Care Center hayengdagi mathau tawragani haina Chief Minister N Birena haikre Loinana Union Minister Amit Shah na West Bengal gi miyam da bot khomba gi wangang bagi mayokta CPIM na yaningda phongdoktuna rally chatkre Masi damakte ri mes Paodam loisinjari miyam bo muhanna khurumjari